Lxir fell-awen imsefliden-nneɣ, imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal ɣur-wen yal tikkelt i wass-agi, lexmis 3 ayyam si janvier 2013. Dɣa ad wen-nini aseggas ameggaz imsefliden-nneɣ, imsefliden n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nnuba n ddin d tcerɛit i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lexmis si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. Ad nili i wass-agi, lexmis, yid-nneɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Merḥba yes-k, ad k-iniɣ aseggas n lehna d lxir ula d keččini. Ad ibarek Rebbi, ncallah, ncallah, ula d kunwi, ncallah, d aseggas ad d-yawin lxir, ncallah, i temnaḍt n Lezzayer merra, ncallah, i Leqbayel s lxuṣuṣ, ncallah. Ncallah. Ad yili umeddakel-nneɣ Sliman ɣer tmacinin, netta ara d-iqqimen i lmendad i tedwilt n wass-agi. Racida yid-wen ara tsaweḍ, lakked Ccix Burbiya. Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, s isawalen-nwen ɣer yilem 26 22 90 41, ilem 26 22 90 44. Ɛelxir, merḥba yes-m a weltma. Lxir fell-awen. Lxir, lɛafiya. Ɛelxir. Ad testeqsiḍ ccix? Ṣaḥit. Kif akken, ma yella double nationalité française. Ma ḥlal neɣ ala? Double national. Amek, amek, ɛawed. Fatiḥa si Larebɛa n At Yiraten. Akken. Double national. Oui, fehmeɣ-kem-id, fehmeɣ-kem-id. Ma ḥlal neɣ ala? Yerbeḥ, d wagi d aseqsi-inem? Akked lpaspuṛ n Fransa, ma ḥlal, diɣ anti sola la. Acu d-tenniḍ, apaspuṛ amek? N Fransa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Anɛam ihi, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim-d yid-neɣ. Ruḥ di lehna. Ilem 6. Ḥmed, merḥba yes-k. Ala, xir fell-awen, xir Racida, xir Lugat, Ccix-nni kul. Lxir, lɛafiya. Xir a Ccix, dɣa steqsiɣ Ccix. Ḥmed, ansi, Ḥmed? Si Buɣni. Anɛam. Dɣa ad k-id-steqsiɣ, xir a Ccix, nna aseggas amerbuḥ, ncallah, i kulli. I kunwi, ncallah. Ncallah. Ccix, dɣa acu-tt ṣṣura s wacu ttẓallan akk si lefjer armi d lɛica, acu-tt ṣṣura akk i d-qqaren? Yuqa, llan wigad iqqaren ilaq ad tettwaskaw, l'essentiel. Llan wigad iqqaren kan am lefjer s qul huwa Allahu akked lkafirun, ikul s kul yiwen amek. Ɣef lqaḍa, d acu ikul, amek i ilaq ad ixdem yiwen lqaḍa, win iẓẓullen ara yekmuṣen ar taẓallit zik, amek i ilaq ad iɣer? Melmi yebda yettẓalla? Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Aselmek. Yerbeḥ. Nruḥ arma d Ṣaliḥa, merḥba yes-m. Ala, lxir fell-awen, aseggas useɛdi, ncallah. Ncallah, win ad d-yawin. Aql-aɣ fell-awen, nekkni. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Anɛam, yerbeḥ, aql-akem-id yid-s. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ nekkini, xaṭer asmi yemmut urgaz-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, mbeɛd yeǧǧa-d taqcict tamecṭuḥt. Ṛebbaɣ-tt-id, ṭṭfeɣ-as, mbeɛd qqareɣ-as mi s-yeɛfu, asmi timɣur ad tebdu lxedma, ad fkeɣ amelyun, ṛebbaɣ lɛaǧiza. Ma ilaq ad bḍuɣ, ad fkeɣ 500, mbeɛd mi txelleṣ cceṛ ad rnuɣ 500, neɣ ilaq ad fkeɣ ɣef tikkelt. Akken i k-nwiɣ, neɣ ad fkeɣ ɣef tikkelt. Ɛawed-d kan s leɛqel, mulac aɣilif, s leɛqel kan, ɛawed-d aseqsi. Yelli, yeǧǧa-tt-id wergaz-iw, asmi ad t-yerḥem Ṛebbi, 8 snin d leɛmer-is. Anɛam. Mbeɛd tqeṣṣer, mbeɛd Sidi Ɛebdelqader, qqareɣ-as ad tɣer, ad timɣur ad texdem, asmi ad texdem, la paye, ad teqqar amelyun, ṛebbaɣ lɛaǧiza. Tura ma ilaq ad bḍuɣ mnaṣef neɣ ad fkeɣ kan amelyun ɣef tikkelt. D kemm i d-yennan akkagi a weltma, d kemm i iṛeggmen i yiman-im neɣ d yelli-m? D nekkini, d nekk, ssarameɣ qqareɣ-as i timɣur ad tɣer, ad tɣer, asmi ad texdem ad tṣeddeq amelyun, ṛebbaɣ lɛaǧiza. Idrimen-agi-inem neɣ n yelli-m? Ay, n yelli, n yelli, qqareɣ-as, ttmenniɣ di Sidi Ɛebdelqader ad texdem, texdem deg yelli, ara argaz ara fkeɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ, yerbeḥ. Yerbeḥ, ṣafi. Ma ilaq ad bḍuɣ mnaṣef neɣ ad fkeɣ ɣef tikkelt. Yerbeḥ, nefhem-ikem-id a weltma. Yerbeḥ. Ad tesleḍ, d wagi kan i d aseqsi-inem? Anɛam? D wagi kan i d aseqsi. D wagi kan. Yerbeḥ, ulac aɣilif. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Yeɛṭikum di lehna. Di lehna. Akka, neṭṭef-d iseqsiyen-agi, Ccix Burbiya. Tlata. Anɛam. Ad nezwir ma ihwa-yak di Fatiḥa. Ncallah, Fatiḥa si Larebɛa n At Iraten. Testeqsa-d ɣef umi qqaren, yeɛni, yiwen ad yesɛu la nationalité algérienne, en même temps la nationalité française, yeɛni la double, umi qqaren la double. Ɛla kulli ḥal, tagi mačči d abeddel n ddin, tagi d tamezwarut, lekwaɣeḍ. Lekwaɣeḍ. Illa acu, yeɛni, rubbama yettnalen, yeɛni, cudden twacult, mačči kif kif ar ɣur-nneɣ akked ar ɣur-sen. Mi madam ur tbeddel ara ddin, ur tekkis ara kadalika la nationalité algérienne, parce que illa anda ad k-d-inin ad tettnazleḍ complètement, tuɣaleḍ d acu, d arumi, ad tesɛuḍ, yeɛni, 100%. Tagi nettat tenna-d, yeɛni, d la double, ad tesɛu akka, en même temps akka. Wagi, yeɛni, ur iṭurru ara amek i walaɣ nekkini, xaṭer mazal-itt daymen d tazzayrit, d tineslemt, u d tazzayrit, axaṭer-nni ad tesɛu la double. Il y a pas de problème deg wannect-agi. Ma yella nnan-as ad tbeddleḍ, llan kra ttbeddilen ula d ismawen, ad ibeddel, wagi ad yenker laṣel-is, wagi ur ilaq ara. Kagi senna kra kini, i wakken ur d-yettban ara, ula belli d azzayri, ad ibeddel, ad yuɣal d isem-is Michel, neɣ John, neɣ kagi, yeɛni, ismawen nniḍen, i wakken, yeɛni, ad iɛic amek i, yeɛni, ur yesɛu ara uguren, ur yesɛu ara wala baxaṭer amek, tmetti. Mi aseqsi, ma amek i nefhem nekni, ma yella amek i d-nenna, d la double kada, aṭas Izzayriyen, aṭas Leqbayel, aṭas sɛan, yeɛni, tagi ulac deg-s uɣilif. Wagi ɣef useqsi Fatiḥa n Larebɛa n At Iraten. Fatiḥa. Ma yella d aseqsi n Ḥmed si Buɣni, wagi yesteqsa-d ɣef, amek qqaren, ɣef tiṣurtin. Tiṣurtin tura, ilaq ad iẓer belli mačči d lferḍ. Xaṭer kan ad d-nini dagi, ilaq ad teɣreḍ akka, ilaq ad d-teɣreḍ akka, yezmer ad ifhem yiwen d lferḍ. Ad d-nini kan amek Nnbi ucbiḥ, axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mačči d yiwet tṣurt i yeɣra. Yezmer ad d-nini illa yeqqar kan tagi. Anda yella qqar kan tagi, kra n tẓallitin, am ccafɛ akked lwitr, win n ṣṣeḥ, yella yeqqar l'aɣlabiya, yeɛni la plupart du temps, yeqqar surat Sabbiḥ akked surat Lkafirun, yeqqar di ṣalat lwitr, yeqqar surat Lixlaṣ. Wagi, yeɛni, dawem aṭas Nnbi fell-as, illa anda yeɣra surat Lixlaṣ, Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi nnas, wagi ma d lwitr. Ma yella d ccfaɛ, atan yella yeqqar-it Sabbiḥ akked surat Lkafirun. Ma yella tura d tiẓulla nniḍen, am lefjer neɣ ṣṣubḥ, lefjer n ṣṣeḥ, illa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar tiṣurtin timecṭaḥ, xaṭer yettxeffif di lefjer. Ma d ṣṣubḥ, yella yettṭewwil Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad nẓer akka, ṣalat ṣṣubḥ yuṭil fiha. Yella yeqqar-d tiṣurtin timeqqranin, yettɛeṭṭil. Idan yeqqar-d thumen, rrubeɛ, yella anda d-iɣer ṣṣura s lekmal-is, yettɛeṭṭil cwiya di taẓallit n ṣṣubḥ. Ma yella d taẓallit n lmeɣreb, tani, Nnbi ucbiḥ yella yettxeffif cwiya, ur yeqqar ara, yeɛni, tiṣurtin timeqqraḥanin. Ma d lɛica yettṭewwil cwiya, xaṭer yella lweqt, lɛica teẓriḍ bac ad d-ikcem mbeɛd lefjer, atan yella lweqt, tisaɛtin aṭas. Ma d ṭṭhur akked lɛaṣer, yella wasaṭ, ama d talemmast i yettaṭṭaf Nnbi ucbiḥ, ṭṭhur akked lɛaṣer. Akkagi biṣifa ɛamma. Ama kul taẓallit acu n tṣurt i ilaqen, ulac, yeɛni, i ilaqen akka s lmeɛna d lwajeb, mačči d lwajeb, d ssunan, aṭas i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yettextiri-d surat lǧumuɛa, matalan, yettextiri-d kra n tṣurtin akkagi, deg ussan, ula d ussan yettextiri-d, ama d-tiniḍ ass n lǧemɛa, ad d-iɣer cwiya kra n tṣurtin akkagi meɛrufa. Wagi akka biṣifa ɛamma, di ddin-nneɣ. Ma yella s ttefṣil, ncallah, rubbama ad d-nuɣal yiwwas ɣur-s, xaṭer ilaq ad kul ḥaǧa ad d-nini akk tiṣurtin i ilaqen, rubbama di tedwilin-nni, ncallah. Ncallah. Inewwer-d ustudyu-nneɣ ṣṣbeḥ-agi, yerna-d ɣur-neɣ Ccix Saɛid Muḥend Yidir, lɛeslama-inek. Aseggas ameggaz. Aseggas amerbuḥ aseɛdi i kemmi akked aytmaten-nneɣ les techniciens, akked aytmaten-nneɣ i d-yesmeḥsisen akkit. Ccix Ɛebderreḥman. Ncallah. Ṣaḥit. Ad iqqim yid-neɣ, ar deqqal dɣa ad d-nernu iseqsiyen, ad d-nernu yella, walakin yella aseqsi-ines daymen wagi, wakken ma yella amelyun, tṛeggem. Ala, ula, uqbel win Ḥmed dagi n Buɣni, yerna-d ɣef umi qqaren qaḍa ṣṣalawat, yeɛni, yiwen ur yuẓul ara acḥal. Yuẓul ara. Tagi nnan-tt-id aṭas iberdan, inna-k amek ay yeɣrem. Wagi tura aɣram-agi, atan nnan-t-id l'a'imma l'arbɛa, nnan-d d ddin, d ṭṭlaba, u ṭṭlaba n Ṛebbi subḥanu d tamezwarut ɣef ṭṭlaba n medden. Ma yella tura wagi atan yezmer, iwaɛa ad iɣrem, ad yebdu ad iɣrem, ṭṭlaba telha, ad iẓẓal tiẓulla, ur yeẓẓul ara. zik. Ama amek, yesɛa lixtiyar, xaṭer lweqt-is ifat. Tura kul ass yezmer ad iẓẓal yiwwas, matalan, ass-agi ad iẓẓal yiwwas, azekka ad iẓẓal wayeḍ, kul ass ad yernu yiwen wass. Akka, yezmer ad yernu sin, ma yella yesɛa la force, yezmer kul taẓallit ad s-iẓẓal taẓallit nniḍen. Ad iẓẓal ṣṣbeḥ, ad yernu ṣṣbeḥ wis sin, tis snat. Ṭṭhur kif kif, lɛaṣer kif kif, lmeɣreb kif kif, lɛica. Yeɛni ad ittẓalla yiwwas, matalan, yal ass, chaque jour, ad ikkes yiwen wass n ṭṭlaba. Akka, ma yella mačči aṭas, aṭas yezmer, maɛlic. Ma yella iwala aṭas, ad yuɣal ad yestehza s tẓulla-nni nniḍen. Ad yuɣal mačči ḥaǧa i yezmer, d 40 sna, 50 sna. Wagi imusnawen nniḍen i d-yusan après l'a'imma l'arbaɛa, nnan-d yezmer ad iḥafeḍ ɣef tiẓulla-ines, u ad ikeffer s nnawafil. Nnawafil, ad yettẓalla beɛd ṭṭhur, beɛd lɛaṣer, beɛd lmeɣreb, beɛd lɛaṣer n laḥed, beɛd lmeɣreb, beɛd lɛica, d-ikker deg yiḍ ad yeẓẓal. Ayen yeẓẓul, ccɣel ay ixeddem meqqar i ṭṭlaba-ines s lǧiha n nnawafil. Iǧuz tani i d-nnan imusnawen, yeɛni n tcerɛit n lfiqh lislami. Yerbeḥ i weltma-tneɣ i k-yennan ɣef Tagi, ɛawed ma ulac aɣilif, yeɛni ma yella. Tenna-k, yewwi-d wergaz-iw yelli, neɣ amek? Tenna-k mi meqqret. Yeǧǧa-d, tenna-d belli yemmut, yeǧǧa-yas-d yelli-s. Tenna-k mi meqqret, teɣra, ad txeddem, tenna-k nwiɣ ad fkeɣ amelyun i wexxam, ar wexxam n yemɣaren. Tenna-k tura mi ilaq ad fkeɣ 500, 500, neɣ ad as-fkeɣ ɣef tikkelt? Anɛam, tagi lmuhim d ccɣel d nnadr i s-qqaren, qal-as nnadr, tennder i Rebbi sebḥanu, ama d-tiniḍ, u ma yella mi k-yehlek, ad tnedreḍ i Rebbi, ad tefkeḍ lḥaǧa ɣef udem-is, ad tṣeddqeḍ, ad tezluḍ axerfi, ad tṣeddqeḍ i imeɣban. Wagi d nnadr. U nnadr, ama d-tiniḍ d lɛahd i txedmeḍ akked Rebbi sebḥanu, ilaq yiwen ad t-ixdem. Tagi d tamezwarut, labudda yiwen ad t-ixdem, ad yuɣal d ddayn, am useqsi-agi iɛeddan, d ddayn ara ɣef yiri-s, yeɛni, mi qqaren tagi tura, ilaq ad t-iweffi, u lḥuquq-agi n Rebbi sebḥanu, nenna-d belli labudda yiwen an yuweffi biha. Ama ad t-igzem ɣef sin, maɛlic, igzem ɣef tlata, maɛlic, axaṭer netta yewwi-d nniya ad yefk amelyun, neɣ tameṭṭut-agi tewwi-d nniya ad tefk amelyun, lmuhim ad tefk amelyun, xaṭer ur d-nenni ara ilaq kul ccher ad tefk 500000 neɣ amelyun deg, madam ur d-tḥedded ara, ccṛeɛ ur yettḥeddid ara yiwen. Ama d-tawiḍ nniya tuẓameḍ telt eyyam, ɣef udem n Rebbi, tnedreḍ, yeɛni, ad tefkeḍ nnedr akka s ɛahd Rebbi, imi tuẓameḍ, yeɛni, kif kif, ass-agi yiwwas, ad d-tɛeddi ccher, ad tuẓameḍ wis sin, akka, yeɛni, nnadr-agi, aṭas i d-iseqsayen, justement, ɣef nnadr. Yiwen ubrid, rubbama d-testeqsay dagi, balak yelha t-id-iniɣ dagi, tenna-d belli tennder i Rebbi sebḥanu, i wakken ad tuẓam cehrayn mutatabiɛayn, sin igguren ar tikkelt. Mbeɛd, akka i tennder. Nnadr-agi ilaq ad nẓer belli aṭas n lɛulama imusnawen ssekrahen-t, yukerrihuna. Fiɣer, axaṭer yezmer lḥal ur yettizmir ara yiwen. Ad d-yefk 40 melyun, ad d-yaweḍ lweqt-nni, atan ad tuɣaleḍ ar deffir. Ulac. Yelha yiwen ad d-yawi nniya ad ixdem lḥaǧa yelhan, bla ma yenna-d, a Rebbi, ɛahdeɣ-k ad xedmeɣ kada. Bla ma yender, ur d-yeqqar ara akka, ad d-yini kan deg wul-is, Rebbi ẓer nniya-ines. Ma yefka-d ad ṣeddqeɣ, ad uẓameɣ. Ɣef annect-agi, tagi tuɣal testeqsa-d, tenna-d atan tura, sin igguren-agi ur zmireɣ ara ad ten-uẓameɣ. Amek ad xedmeɣ? Twalaḍ amek tuɣal tenna-d ur zmireɣ ara ad uẓameɣ sin igguren. Am uṣaḥabi-nnes i s-yennan i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tuẓameɣ ass wass. Ass wass, yeɛni ad tuẓameɣ aṭas. Ini-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-yas lweqt ur tezmireḍ ara. Tezmireḍ ara, bla, yeɛni, Remḍan, bla Cewwal, bla. Yeɛni, zzyada. Ad yettuẓam si yiwwas ar yiwwas, ccɣel ddehr yakk, zzman. Ini-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yezmer ad d-yas lweqt ur tezmireḍ ara. Yewweḍ-d lweqt anda yuɣal d amɣar, ur yezmir ara. Yeqqar-d, ya laytani axadtu bi naṣiḥat Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Kan wwiɣ nnaṣiḥa i d-yefka Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ttnedar ara i Rebbi. Donc, nnedr-agi, aṭas xeddmen-t, walakin afḍal yiwen ad t-yeviti. Akka, yeɛni, i d-nnan imusnawen, tagi ulac deg-s uɣilif, ad tegzem ɣef sin, muhim. Ccix, nessaram teslid-aneɣ-d, tfehmeḍ akken ilaq. Ad nruḥ arma d asiwel nniḍen n Rezqi si Mirabeau, merḥba yes-k. Allo. Fell-awen a Rebbi Tizi Uzzu. Merḥba yes-k a gma. Justement, xir i ccix dani. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ. Yerbeḥ, aql-ak-id yid-sen, mačči yiwen i yellan. Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir akked Ccix Buɛfar. De toute façon, nekk sɛiɣ problème la famille. Amek? Bɣiɣ kan i yi-d-yessefhem ccix, amek? Sɛiɣ problème d weltma, akka. Yerbeḥ. Txeddem-iyi tiqlal deg uxxam, txeddem-iyi kullec, tekkat tameṭṭut-iw, txeddem, yettqaḍeɛ ara, umbeɛd ass-nni wteɣ-tt. Après mi tt-wteɣ, ktan fell-i la justice, mi beddeɣ en justice, d yemma i yeddan, d yemma i yebdan en justice, as-teqqar iwet-iyi-d, nekkini jamais wteɣ yemma, nekk sɛiɣ problème i d weltma, mačči d yemma. Umbeɛd nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ccix amek ay d-yessefhem tura tagi. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ mliḥ, a ccix. Hada. Yerbeḥ, aql-ak-id ad d-tesleḍ i tayri-s srid ɣef lmwajin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. D'accord, ṣaḥitu, ad ken-iɛin Ṛebbi. Di lehna, a gma. Akka, ṣaḥit. Asiwel nniḍen. Nnan asiwel nniḍen. Dalila. Dalila. Allô? Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Wali, ini-as ma d leḥram ma tuciḍ la main i wergaz. D wagi d aseqsi-nnem a weltma? Yerbeḥ. Ṣaḥit, yerbeḥ ras. Llan isawalen nniḍen, Sliman? Ar deqqal. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi, ma tebɣiḍ, ccix. Kif kif, Ccix Muḥend. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi n gma-tneɣ. Arezqi. Bismillah, bismillah, alḥemdulillah, wassalatu wassalamu ɛala rasulillah. Tazwara, gma-tneɣ-agi Arezqi, yenna-d am akken yennuɣ d weltma-s. Yennuɣ amennuɣ n ṣṣeḥ. Yennuɣ netta d weltma-s, yessaweḍ-it lḥal yewwet-itt. Mbeɛd truḥ lbaɛid, tewweḍ armi d axxam n ccreɛ. Meɛnaha, ana mbeɛd yekcem, anwa i s-id-yebden d inigi neɣ d axṣim d yemma-s. Yemma-s. As-nniɣ di la Rebbi yid-k, ḥaǧa n ddin, ḥaǧa-agi n uxxam, meḥsub d axxam, yeɛni akken i ttilin akkit. Tura d nnaṣiḥa ad s-neṣḥeɣ dagi, mačči d ayen ad s-ftuɣ amek ay yesselḥu uguren-agi llan daxel n twacult, yerna ma bdan-d uguren daxel n uxxam, ilaq ad msefraqen s tin tiẓeṭ neɣ s tin ɣir tiẓeṭ. As-iniɣ, yemma-k tettak ara afus deg-s, tagi d ayen i k-id-yumer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, wala wa tbedded fell-ak i ccreɛ. Ulac uɣilif, ulac uɣilif, axaṭer ini tenɛettab fell-ak. Mačči ibeddi-agi tbedd ar balak yelli-s-agi d tamecṭuḥt tɣaḍ-itt, ur tezwiǧ ara, d tasa, d tasa ɛzizen, xerṣum ula d nettat i d taneggarut, nettat i d taɛeqqayt taneggarut deg ugazu. Yemma-k tettak ara afus, ma d weltma-k kif kif. Ma yella meskint weḥd-s, ur ẓriɣ baba-s yemmut neɣ yemmut ara. Ur t-id-yeddir ara. Ur t-id-yeddir ara, balak ulac baba-s. Yewweḍ lḥal, yerna ilaq lxalat gar-asent, akka, tameṭṭut-ik d tlewest-is, amennuɣ-agi yella idum, yerna yemma-s, ḥaǧa logique, ḥaǧa menṭiqa tbeddel d yelli-s. Kečči tameṭṭut-ik tesɛa imawlan-is, tesɛa kečči ar yidis-is. Mi nettat yelli weltma-k-agi. Kečči madam tuɣaleḍ d axṣim, yemma-s ma yella terna-d yemma-s ar lǧiha-k, netta d aṣeḥ, ilaq ad yili lbaṭel, ilaq ad yili amennuɣ, ilaq ad yili maḥyaf, walakin ayen i texdem akka yemma-k ur tsemmi ara belli d ḥaǧa tfuk ddunit, mada bik, bac ad temlil tasa d wi tur, lɛecc-agi bac ad yemlil, ilaq ad temṣalaḥeḍ yemma-k, gar-ak temṣalaḥeḍ yemma-k, weltma-k-agi, acu ara k-iniɣ, ur smeḥsis ara aṭas, ḥetta win i d-yeckin fell-as, ur smeḥsis ara aṭas, xaṭer mehma ikun d idammen-ik, d lwasila-k, ṣber fell-as. Ama, yerna ma tṣebreḍ, d ttwab n zzyada, ma ur teṣbireḍ ara, xẓer anda tessawḍem iman-nwen. U ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu ad d-ifteḥ tawwurt i weltma-k-agi bac ur ttikki ara deg wuguren ay iḍerrun deg uxxam. Yemma-k tani kif kif, wa d kečči d mmi-s, ttalaseḍ deg-s. Ma d tameṭṭut-ik tani, ma d abina tameṭṭut-ik ara ɣ-id-iɛawnen mliḥ. Ticki ad tefhem leḥwal-agi-nni, ad d-tɛawen mliḥ, ur tettɛanad ara weltma-s-agi, Allah ɣaleb, balak mecṭuḥet, akkagi, amek i tt-qqaren s taɛrabt, tefcicent. Meɛna, seqwan-as lḥanna, mi tuɣal balak ur tessupurti akka leḥwayeǧ, mbeɛd tisrit, mahma ikun tin taberranit fell-as, ad ḍrun wuguren. Walakin ad temɛawen i rebɛa deg-wen, kul yiwen yesɛa nnaṣiḥa-ines weḥd-s, U ncallah ad uɣalen waman ar tala-nsen tanaṣlit, u ad temsefhamem. U tagi n ccreɛ, mada bina i yemma-k neɣ i weltma-k-agi, ad tekkes lkarṭa-agi, xaṭer mačči d ayen i s-icebḥen tawacult, d ayen ay zegden i wuguren, yerna ay zegden amennuɣ. Agi, akka yeǧǧa-d Rebbi daɣen i ssmaḥ, yelha ssmaḥ. Selmek. Sswal-nni wis sin, wagi, muṣafaḥa, toucher la main, muṣafaḥa. Tamsalt-agi, toucher la main, مش عارف، laṣel-is nekkni ɣur-neɣ nekkni s Leqbayel, zik-nni kan akka, ma d timɣarin akk i taynat, tilmeẓyin kul tettaṭṭaf lḥedd-is. Walakin ma ḥettem d lɛulama mxalafen di temsalt-agi, wa yeqqar ulac fell-as, llan wid yeqqar yeḥrem, xaṭer ibeddi-tt ɣef yiwen lḥadit-agi, لأن يضرب أحدكم بمخيط خير له من أن يلمس امرأة. Walakin Sidna Ibn Ɛebbas yeqqar llems-nni, qesden lǧimaɛ, mačči d llems-agi ufus. Ɣef wayen i mxalafen lɛulama, kad hedren nekkni ad tt-neḥkem, ma tekcem-d lɛada, ma tuɣal lɛada muḥkama i temsalt-agi, ad tucim tameṭṭut lḥedd-is. Ula qa mačči ad teqqim deg ubrid, akka ur d-iɛedda tuci la main yid-s. Ma d lwasila, nekk ayen i ttmileɣ, heddreɣ-d ɣef yiman-iw, nekk ayen i ttmileɣ fell-as, ɣur-s, ma akkagi, llant teqcicin-nni i ɣ-ittilin, timeqqranin akka, meḥsub, mačči d lmaḥarim-inu, akkagi, ma yella ulac lḥaraj deg-s, wa illa ḥsen, ma ɛada lwasila, ma ɛada widak i tessneḍ, ma ɛada balak widak i txeddmeḍ yid-sen, ḥetta widak i xeddmen yid-sen, mačči d ḍarura, mačči d ḍarura, lazem. Ttaɣer kan uproblem-agi, ugur-agi iḍerru daxel n twacult. Teskar truḥeḍ ad temsalameḍ, balak tesɛiḍ yelli-s n ɛemti-k meqqret i leɛmer cwiya, ur tewwiḍ ara l'âge-nni bac ad tsemmiḍ belli d ayen, tewweḍ sin n lyas, akken i s-qqaren. Wid tinna, nekki, lǧiha, deg wayen i bniɣ, deg wayen i ɣriɣ, ulac fell-as. Mi llan wiyaḍ i yeqqaren, ula d tinna ulac. Yerna jerrbeɣ-tt s iman-iw, kra n lweqt akken i ḥerṣeɣ, tagi ur tuciɣ ḥedd, mmugreɣ-d uguren d imeqqranen. Skarayeɣ cwiya, cwiya gar wigi d-iqerben, ttruḥun ttcekkilen-d, xerṣum lxalat d imeqqranen cwiya, din-i kečči, tizya n mmi, neɣ amek akka, amek i kent-ncallah yid-i. Mbeɛd, mɛa lweqt, ufiɣ, beɛd cwiya leqraya, cwiya lefhama, ufiɣ iman-iw d ṣṣeḥ ɣelṭeɣ. Walakin daymen ad nettweṣṣi aytmaten-nneɣ, mačči win menwala efk-as afus-is, neɣ menwala msalam yid-s. Wagi nehder ɣef ufus, mačči ɣef umsalam. Ad tuci laman kan akka xfif. Wallahu aɛlam. Yerbeḥ. Acu ad d-tiniḍ, Ccix Belqasem? Atan yenna-d ɛla kulli ḥal, kul ḥaǧa. Bɣiɣ ad d-rnuɣ balak, bac, yeɛni, f awal n lḥaǧ belli ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen ubrid, tusa-d yiwet akkagi tmeṭṭut, yella di Lmadina Lmunawwara. Yeɛni, terfed afus-is, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, iṭuf-d sis Lkaɛba Lmucerrafa. Yeɛni, s ufus-is, yeɛni, yeṭṭef-it akkagi, iḍewwer-d sis, llan kra kinin, ttruḥun zeɛma mecṭuḥat kada, fi lḥaqiqa, imusnawen imeqqranen, ur d-nnan ara akka, d tameṭṭut normal, tusa-d i wakken tḥemmel Nnbi ucbiḥ, teṭṭef-it s ufus-is, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam طاف بها الكعبة المشرفة. Annect-agi ad d-rnuɣ kan ɣef lḥaǧ yiwet n tnuqiḍt faqat, belli aṭas imusnawen nnan-d belli tella deg-s nniya, di lamer-agi tella nniya mliḥ mliḥ, kul yiwen nniya-ines, ma yella nniya-ines ulac ay ḥaǧa, aṭas i d-nnan yeɛni mačči d leḥram annect-agi. Nura si Larebɛa N At Yiraten, lxir. Axir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Axir fell-awen, sslam ɛlikum, ccix. Sslam wa rahmat. Anɛam. Alors, sɛiɣ yiwen, sɛiɣ sin ssualat, ma ulac uɣilif. Yerbeḥ. Alors, ssual amezwaru. Alors, nesɛa aɛerqub uzemmur. Nesɛa aɛerqub uzemmur n baba, nleqḍ-it nekk d weltma, u akked win yellan akka d tama-s, n uxxam ɛemmi, en même temps, n uxxam ma demi-sœur-inu, weltma-s baba. Yerbeḥ. Alors, weltma-yagi teqqar ad nelqeḍ, ulac win ad t-ileqḍen, teqqar axaṭer ad t-yečč kan ṭṭir, ad nelqeḍ, ḥseb, isem-is, imawlan-is mmuten, ulac win ad t-ileqḍen, axxam n ɛemmi nniḍen bɣan ad t-leqḍen, mais nekkni d imezwura fell-asen. Nɛam. U ssual nniḍen, ur fhimeɣ ara, ssmana-nni iɛeddan mi d-ssawleɣ akkenni, ɣef letnin akked lexmis, meḥsub, ṣṣawm. Ur fhimeɣ ara amek i d-yenna ccix-nni. Ilaq ad yi-d-iɛawed, ma ulac uɣilif. Ɛawed-d aseqsi a weltma, ur s-cfiɣ ara. La, itnin akked lxamis. Itnin d lexmis. Nna, mačči d tɣermeɣ tuẓumin letnin d lexmis. Amek, ɛawed? Ma tebɣiḍ ad tɣermeḍ letnin d lexmis. Nna, meḥsub ɣermeɣ letnin d lexmis ad uẓumeɣ, meḥsub xaṭer leḥḥuɣ ɣer lexmis, neɣ leḥḥuɣ akken i lɛerḍ. Bɣiɣ ad ɣermeɣ ur tt-id-ṭṭan. Ur ẓriɣ ara melmi. Acu ad tɣermeḍ, acu? Ur fhimeɣ ara acu ad tɣermeḍ. Ɛawed-d. Tuẓamin, tuẓamin, ma tuẓumeɣ letnin, tura ass-agi aql-i deg uxxam, uẓameɣ letnin d lexmis. Ana. Ass-agi uẓameɣ, mi letnin ruḥeɣ ɣer lexla. Mi zemreɣ ad ɛiwdeɣ ad ɣermeɣ letnin-nni. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yaw lehna. Yerbeḥ. Ssaɛa siwa nniḍen. Tura, ar deqqal, ad neqqim yid-wen 11 d uzgen, izwal isallen sɣur Taseɛdit Tirak. Di tsertit aseqqamu aɣiwan n Tizi n Tlata i tṣebḥit n wass-agi, ihegga-d agraw-is amezwaru d ameslay ɣef tedrimt tamezwarut i 5 iseggasen i d-iteddun. Aneɣlaf n ttrebga Ɛebdellaṭif Baba Ḥmed yessemlal ass-agi 48 imḍebbren n uḥric n ttrebga deg wakal n tmurt-nneɣ, d ameslay ɣef 3 wagguren imenza n leqraya i useggas 2012, 2013. Deg yidles, axxam n yidles n Mulud Mɛemmri ad isdiri i wass-agi ddurt tadelsant n lwilaya n Lwad di lwilaya n Tizi Wezzu. Deg waddal n ddabex uḍar, asleɣmay n terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nneɣ ad iheggi i wass-agi timlilit akked imawlan n yisallen, meqbel tirza ara yexdem ass-agi ɣer Tefriqt n wadda ara d-isdari la CAN 2013. Tizi FM. Qqimet-d yid-neɣ di nnuba n ddin akked tcerɛit, akked Ccix Burbi Ɛebderreḥman, akked Ccix Ṣayeb Muḥend Yidir. Ɛelxir a weltma. Ɛelxir zman, ɛelxir fell-awen. Merḥba yes-m. Kini merḥba yes-m lxir, ki Kahina si Larebɛa n At Yiraten. Naɛam, Kahina. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nneɣ, ma ulac uɣilif, ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Tamezwarut. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ṣilat ṛṛaḥim, voilà, nekk akked gma nesɛa un conflit gar-aneɣ, yella wawal gar-aneɣ. Ma inek ad testenyaḍ ur tettawiyaḍ ara deg wayen d-yeǧǧa baba-m, sinon ur kem-ssineɣ ur yi-tessineḍ. Après, nniɣ-as xaṭi ur tt-stenyiɣ ara, nniɣ-as ayɣer ara stenyiɣ, nniɣ-as acu i tefkiḍ keččini. Mbeɛd, seg wawal ar awal, yuɣ-iyi yiwet lḥaǧa, c'est un cadeau, yefka-yi-t. Après, yenna-yi-t-id, yenna-yi-t-id la première fois, yenna-yi-t-id i nekkini kan weḥd-i, nniɣ-as maɛlic, nniɣ-as winna normalement mačči ala yagi ttaken watmaten. Susmeɣ. Après, une deuxième fois, qqimeɣ akked watmaten-iw, yessetma irkel ad nettemsefham, inṭeq-d, yenna-yi-d kemmini uɣeɣ-am aya d uya. Ɛawed-iyi-t-id devant tout le monde, iḥeccem-iyi, nneḥcameɣ, susmeɣ, acu xedmeɣ, ṭṭbeɣ s axxam-iw, ruḥeɣ ddmeɣ-t-id, rriɣ-as-t s axxam-is. Wwiɣ-as-t, nniɣ-as akkagi, ur yi-t-id-ttɛawadeḍ ara pour la troisième fois. Ṭṭbeɣ-d s axxam, ndemmeɣ, ttruɣ, ẓriɣ belli ilaq ad xedmeɣ, mais xedmeɣ-as. Tura acu yexdem, Zkara, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad s-iniɣ mačči ala yagi ttaken watmaten, mačči ala yagi cerken atmaten, akk-nni, mais netta yerefusé-d totalement. Di lɛid ruḥeɣ ad t-ɣafreɣ, izleg aqerruy-is fell-i, yerwel fell-i. Sɛiɣ lǧanaza deg uxxam-iw, ur d-yusi ara ar ɣur-i. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ, nekkini ttmuquleɣ à tout prix. Ruḥeɣ s axxam-nneɣ, bɣiɣ ad kecmeɣ ɣur-s, yerwel fell-i. Bɣiɣ à tout prix ad t-id-rreɣ ar ɣur-i, ad s-iniɣ mačči d ayagi, mačči d cci swayes ara tesɛuḍ weltma-k, mačči alma tefka-yak ayla-k, ayla-ines ara tesɛuḍ weltma-k, mais netta yerefusé totalement. Tura nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ṣilat ṛṛaḥim, est-ce que d nekk i tt-igezmen, est-ce que d nekk i d ssebba i gezmeɣ ṣilat ṛṛaḥim, neɣ d netta. Tanemmirt a weltma Kahina, nesla-am-d akken ilaq. Sɛiɣ aseqsi nniḍen, sɛiɣ aseqsi nniḍen, ma ulac uɣilif. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que yezmer ccix ad ɣ-d-yessefhem, xaṭer aṭas ur nefhim ara d acu i d lmeɛna-s, ayɣer Sidi Ṛebbi sebḥanu yefka deux parts i uqcic, une part i teqcict. Pour eux, irgazen, pour eux, même Ṛebbi sebḥanu yeḥqer tiḥdayin. Tura ma ulac uɣilif ad d-yessefhem d acu i d lmeɛna-s deux parts, une part. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim din hna. Rabaḥ, ɛelxir. Alo, ṣbaḥ lxir fell-awen. Merḥba yes-k. Aseggas ameggaz fell-awen akk. Ula d keččini, ṣaḥḥit i twacult-ik. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix-nni. Yerbeḥ. Ad s-nesteqsi ɣef lxedma-agi nxeddem akka sexwan, iǧuz neɣ ur iǧuz ara? Ɛawed-d kan i useqsi-inek a gma. Iẓekwan-agi nxeddem akka. Lexwan. D iẓekwan, d iẓekwan. Iẓekwan, iẓekwan, lqubur. Iẓekwan. Ah, iẓekwan, yerbeḥ. Buzgan, kečč, Buzgan, a Rabaḥ. Buzgan. Anɛam? Buzgan. I Buzgan. Ṣaḥit. Ṣbaḥ lxir lḥaǧ. Ṣaḥit. Wac, nitni iẓekwan-agi nxeddem akka, neɣ ur ten-nxeddem ara? Wagi kan, voilà. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inek a gma? Wagi d aseqsi-inu, ma tsemḥeḍ-iyi, sɛiɣ yiwen usefru ɣef lecyax-nni. Amek? Sɛiɣ yiwen usefru ɣef lecyax-nni. Ini-t-id, yerbeḥ. Voilà. Ṣaḥit. Ini-as ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ. Naɛam. Ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yesselmed-aɣ ayen ur nessin. Sslam ɣef Nnbi Ṭaher, d netta i d-yewwin lexbar akken s-id-yumer weḥnin. Ay aḥnin, ay ajebbar, qil-aɣ ma neɛcer, ǧeɛl-aɣ ṣṣaliḥin, ur ǧǧiɣ awlana. Yeɛfu Ṛebbi ɣef lwaldin-ik, ṣaḥit, qqim di lehna. Atan ihda-yaɣ-d asefru, di lebɣi-nwen. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi. D anwa? Ccix Lḥaǧ Saɛid Muḥend. Tagi, azemmur. Azemmur. Ɣef uɛerqub uzemmur. Yiwet tessawel-d ɣef uzemmur tamezwarut-nni. Ɣef uzemmur, ɣef uɛerqub uzemmur. Sriɣ ara mliḥ, xaṭer, sriɣ ara mliḥ. Keččini, Ccix Burbi. Ur sriɣ ara mliḥ. Aseqsi-agi ar ɣur-k, ad xaled neɣ ɣur-k. Tagi, Kahina, Nura si La Vanne Iraten. Nettat, yeɛni, lhemm-ines tura, yeɛni, mi, yeɛni, azemmur-agi tura tenna-d belli ila lḥaǧa-nsen, ila lḥaǧa mačči nsen. Nsen. Nɛam, nsen, walakin tenna-d di letma-s, si baba-s. Tura ulac win ad t-ileqḍen. Bɣan ad t-leqḍen nutni wakken ad yuɣal d ayla-nsen. Tenna-d nekkni i yezwaren. Nutni i yezwaren. Tagi tamezwarut, ilaq ad nẓer gar bab n uzemmur-agi bulant. Xaṭer tura tenna-d ulac ḥetta yiwen, nekkni nezmer ad nẓer. Anwa ulac ḥetta yiwen-agi? Xaṭer ma d ulac ḥetta yiwen, ulac mmi-s n mmi-s, ulac gma-s, ulac. Nekkni i yezwaren. Tenna-d nekkni i yezwaren, walakin ilaq nekkni ad nesteqsi. Hal tara yesɛa bab-is neɣ ala? Xaṭer ilaq ad netأkked. Ilaq ad tawiḍ ḥaǧa mačči inek. Tura ma yella tetأkked tesɛa, ilaq ad s-tini, ad s-teḍleb, ma maɛlic, ad leqḍeɣ azemmur-agi, xaṭer yettili problème deg wass-agi. Yettili ugur. Yettili ugur. Tusa-d yiwet tmeṭṭut n ubrid akka, si lǧiha-agi n Bni Dwala, tebɣa akka, yella ḥaǧa mačči d ayla-s, mmi-s ini-as ur tleqqaḍeḍ ara azemmur, mačči nneɣ. Mačči d ayla-nneɣ. Asmi tcawer wigad-agi, nnan-as maɛlic, tusa-d ɣur-i, nniɣ-as maɛlic. Ad tleqḍeḍ tura, fkan-am-d ttesriḥ. Tagi kif kif. Ma yella d wagi i ibeɛden, winna tura, nekkni yebɛed, yebɛed. Walakin acu ilaq ad testeqsi, ilaq ad testeqsi bab uzemmur-agi. Ad twali ma yella yiwen un héritier, un héritier, c'est-à-dire win ay iwerten annect-agi. Teqqar ulac akkagi kan, ilaq ad twali mliḥ, mliḥ. Nekkni nezmer ad as-d-nini directement ruḥ lqeḍ azemmur-agi, ula ma yella ur neẓri ara bulant. Akkagi yeshel, ad truḥeḍ, yeshel, ala. Akkagi ilaq nettat ad tأkked bab n uzemmur-agi, ma fkan-as-d ttṛxiṣ, ttesriḥ, ad tleqḍ-it, ad yuɣal d leḥlal, ncallah. D wagi d Axaṭer zzit, Ccix Saɛid Muḥend Yidir, zzit daɣen i tewɛer, tesɛa leɛtab, tesɛa, Mačči am tura tawiḍ zzit s axxam-ik, ad yeǧǧ uzemmur, ilaq ad iruḥ ar tferka-ines, ad t-id-yelqeḍ, ad t-id-yecrew, ad t-yelqeḍ, mbeɛd ad iruḥ ar tmeɛṣert, neɣ ad iruḥ anda, ar tessirt, zik-nni qqaren tessirt, ula d ar tmeɛṣert, ɛunat, aṭas n lmeǧhud, yeɛni wagi akk, s lexlaṣ-ines, s uxelleṣ-ines, ilaq, ɛunat, ɣef wayenni, kan ad tili, ad nemsefham di tazwara, axir belli ad kksen akk uguren-agi, lxilaf i yettḍerrun, yerna d lɛadda icebḥen i yellan di tmurt-nneɣ, yiwen yestufa, yiwen ur yestufa ara di taddart, win ara yestufun akkenni ad yexdem i win ur yestufan ara, ad yawi tis sebɛa, ad yawi tis tlata, ad yawi ma yebɣa nnefṣ, akken i s-yefka s tubt lxaṭer, maɛlic, madam rriḍa yella gar snat timiwa. Dagi, bḥal Kahina, Kahina, silat ṛṛaḥim. Netta, ḥaǧa-agi n ṛṛaḥim, d ayen tacerɛit tettak-as azal d ameqqran, mi tt-yessaweḍ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, d taɣawsa iṭaɛen i ɛerc Ṛṛeḥman, tessawal, Teggar tiɣri, yeqqar: "اللهم صل من وصلني واقطع من قطعني." Meɛna, d ayen ur ilaq ara akk ad yeḍru, afraq-agi idammen, lxilaf-agi i iḍerrun gar twaculin, xerṣum ma tbedd ɣef ḥaǧa ibeṭlen, ur ilaq ara ad tili, yerna, ɛla ḥsab mi d-teḥka akka weltma-tneɣ-agi, lxilaf-agi yella ɣef ttrika, ɣef lwert. Mačči yiwen tura bac, akken i texdem, truḥ i lɛid, truḥ d tuɣalit, kada, walakin netta yeṭṭef dagi, deg wayagi, d ayen i d-yenna ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم, nṭebbeq: "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Ad ruḥeɣ ad ḍuɛeɣ tura, ad kesbeɣ lwedd n yiwen i yebɣan, ṭṭaɛa-agi ad tili ɛla ḥsab lmeɛṣiya, ɛla ḥsab tcerɛit. Ṛebbi yefka-yas-id lḥeqq-is-agi, للذكر مثل حظ الأنثيين, lḥeqq-is-agi ur s-t-ittekkes ḥedd. Yerna ḥetta chantage-nni déguisé, am tagi, ad s-id-yawi lhediya bac ad tt-yesmir, umbeɛd lhediya-agi tuɣal d lefḍiḥa gar lɣaci, ad tt-id-yejbed tikkelt tis snat, netta tessetḥa. Wagi, d ayen ur mɛin ara, gma-tneɣ-agi, ncallah ad t-yehdu Ṛebbi. Wagi, lḥeqq-agi d Ṛebbi i s-t-yefkan. Ma yefka-yak-t-id s lxaṭer, maɛlic. Ulac deg-s. Walakin tura, ad neḥku ɣef teswiɛt-agi, lexṣaṣ, lḥerṣ, ayen akk, ulac tawlitt ur ḥwaǧen ara. Ḥwaǧen-t akkit, mi ad tawi lḥeqq Ṛebbi, ad tmetteɛ s-is nettat, maca ad iruḥ gma-s neɣ i yellan ɣef cckel n gma-s. Gma-s i yesɛa lḥeqq mliḥ, ma d weltma-tagi, akken mi ibarek Ṛebbi, ad tṣebreḍ, aql-akem tebɣiḍ ad temṣalaḥ yis, walakin ṣṣulḥ-agi ur yettili ara ɛla ḥsab ayen i d-yenna Ṛebbi. Ayen i d-yenna Ṛebbi neɣ ayen i d-yenna ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yefka-yam-id lḥeqq-im, ad tawiḍ lḥeqq-agi-inem yekmel, yerna wagi n kemmi ar Ṛebbi tewweḍ. Dɣa aql-akem tḍelbeḍ, tebɣiḍ ad temṣalaḥeḍ yid-s, truḥeḍ i lɛid, truḥeḍ i lmunasaba, netta ireggel. Ma la kra n liten, netta ten-yawin, yugin, tigugin, u yerna ad yetḥemmel wayagi-nni. Bṣaḥ bac ad ixeddem ayen, amenker-agi ixeddem akka, bac ad yawi lḥeqq n weltma-s, xaṭi, d ayen ur yettwaqbalen ara, yerna ẓriɣ iḍerru ariḍa wayagi. Ma bɣiḍ ad teqqimeḍ d tawlitt-nneɣ, ɣef ras lɛid, ilaq lḥeqq-im-agi ad t-id-tefkeḍ, xaṭer lḥeqq-im-agi ad t-teskecmeḍ aberrani, ad yuɣal ad yettarras, ad yekcem ar wayla-nneɣ, wagi xaṭi, lehdur-agi, i lḥaǧa tcerɛit ur yettwaqbalen ara aṣlen, ulamek ur tettafeḍ akk tawwurt amek ad tkecmeḍ. Ma yella ḥaǧa ad tili s lxaṭer d ṣṣeḥ, neɣ ma ulac, xaṭi, u ncallah ad yehdu Ṛebbi gma-m, i kemm ncallah mi yefka Ṛebbi ṣṣber, ama tessawḍeḍ ɣer lebɣi-m ncallah, aql-akem deg ubrid n ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad ibarek Ṛebbi deg-m. Ncallah. A Ccix, terna-k-d asteqsi nniḍen, tenna-k, Ṛebbi subḥanahu, yiwen umur, ayen i d-yenna Ṛebbi win tefsir. Naɛam. Ɣef trika. F lwert, naɛam, f lwert, yeɛni, bɣa nẓer, yeɛni, ad d-tǧawbeḍ ɣef ayɣer i tameṭṭut, yeɛni, yefka-yas Ṛebbi azgen i yefka i uqcic, yeɛni, للذكر مثل حظ الأنثيين, akka i d-yeqqar Ṛebbi Lqur'an, للذكر مثل حظ الأنثيين. Nebɣa ad tefhem ɣef ayɣer, hal wagi d lmeḥyaf, ḥaca lillah, Ṛebbi yella ara yeḍlem tameṭṭut, netta i tt-id-ixelqen. Tamezwarut, i d-ixleq tameṭṭut, ixleq-d Adem ɛalayhi ssalam, baɛd yenna-d Sayyidna Ḥewwa, Ummuna Ḥewwa. Ṛebbi yezmir ara, akka i fehmen lɣaci, walakin acu nẓer? Ilaq ad nẓer belli nekkni lqawaɛid n lmiras, c'est-à-dire, trika, c'est très compliqué, mačči akka kan. Ilaq ma d-nawi بصفة عامة tawacult amek i tt-yebna Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, ad naf argaz daymen ikellef-it Ṛebbi kter n wacḥal ikellef tameṭṭut. Afagi ma yella lmirat yewwi-d s baba-s, ilaq ad iẓer belli argaz-agi azekka ma iruḥ ad ixdem axxam, d netta d lwajeb ad yawi axxam, d lwajeb i wakken ad ixdem nnafaqa, yeɛni, ad yefk, yeɛni, s wacu ara ččen dderya-ines u tameṭṭut-is, d netta i yefken meqqaren lmahr, ṣṣdaq neɣ la dot. Nekkni ddin-nneɣ ila takamul gar umi qqaren, yeɛni, tawacult, ugar lmirat. U yella anda taqcict ad tawi kif kif akked uqcic, bac ad d-nini c'est pas une règle générale. Am umi qqaren الإخوة من الأم. Baba-k, ǧǧan-d sin, matalan, aqcic akked teqcict d atmaten s yemma-tsen. Ad awin kif kif, matalan. Llant kra n temsalin anda ad ilin kif kif. Ama ɣef ayɣer بصفة عامة, atan nenna-d belli tameṭṭut ma tawi, matalan, ayen i s-d-ifka ccṛeɛ, ad tawi s axxam. Ur tettak ara i urgaz-is, ur tettak ara, yeɛni ad yeqqim kan yines. Mi argaz-agi kun ad d-yawi tura sin imuren. Tamezwarut ilaq amur amezwaru ad yaɣ s-is rubbama axxam. I tmeṭṭut-agi-ines ad d-yawi. Atan ukan ad d-tafeḍ belli atan déjà yenqes rubbama mačči kan ttelt, yenqes, ur d-yeqqim ara. Ilaq ad d-iheggi akk ayen ilaqen. Ilaq, Ṛebbi yeẓra belli ikellef, mačči ma yebɣa, d lwajeb. Tura ṣṣeḥ, yezmer ad d-yini tameṭṭut txeddem, mačči d lwajeb. Imi yella tebɣa txeddem ara teḥbes. Argaz ay ixedmen fell-as. D argaz ad d-iswejden kulci. Wagi d zzyada, d liḥsan. Ma yella terna-d lḥaǧa, d liḥsan. Ɣef wannect-agi ilaq ad nẓer belli qawaɛid lmiras, les règles n lmiras, mačči lḥaǧa i nezmer ad d-nini di dqiqa neɣ snat n dqiqat, mais kul ḥaǧa icudd ar lḥaǧa nniḍen. Kul ḥaǧa icudd ar lḥaǧa. Yefka-yas, lmuhim tura acu d-nini nekni. Tamezwarut, ilaq ad s-nefk ayen akka i s-yefka Ṛebbi, atan nekni nekkes-as. Amek ad twaliḍ akkagi wagi d-yesteqsan tameṭṭut-agi, yebɣa gma-s ad s-yekkes ayen i s-yefka ccṛeɛ. Uqbel ad nehḍer ɣef un tiers-agi, akka ad tawi, par exemple, par rapport ar gma-s, netta yewwi-d part, netta tewwi une part. Ad s-nefk une part-agi d'abord. D'abord, ilaq nekni ad s-nefk ayen, azekka ma yella tuɣal-d teḥwaǧ-it, azekka ma yella cwiya ayen ay yefkan fell-as d idrimen, tesɛa, azekka, ukan ad d-tuɣal tameṭṭut, s anwa ad d-tuɣal? Wagi ma s-yekkes akkagi, amek i d-yenna lḥaǧ, ɛla kulli ḥeqq-is. Imi yella tuɣal-d amek? Axxam ulac, lqaɛa ulac, tazemmurt ulac, s wacu meskin, tili ar ubrid. Waṭas yeḍran akka, ccɣel d lemzeyya, tuɣal ar gma-s. Yiwet tuɣal ar, nessaram, wagi, yeɛni, nessaram deg ussan i d-iteddun, ncallah, ad d-tawiḍ, ad d-nawi tadwilt. Ncallah, ncallah. Ɣef lḥeqq n twellit, beɛda dagi, di tmurt n Leqbayel, tamsalt-agi n lmirat gar wergaz akked tmeṭṭut. Ad nruḥ ad teqqareḍ arma d gma-tneɣ Rabaḥ, Si Buzgan. Wagi d lḥaǧ, d lḥaǧ, tani tazlit. Allah ibarek. Neckeṛ gma-tneɣ Si Rabaḥ n taddart n At Wizgan, lexwan-nni n taddart-nni, yettawi isefra, la preuve atan yewwi-d asefru. Yerna d lɛebd ibedden iqeddec mliḥ ɣef taddart akk, ɣef anda ixeddem akkit, nessawaḍ sslam. Ɣef iẓekwan-agi d ṣṣeḥ, zik-nni iẓekwan, wallah, ayen i d-cfiɣ, timeqbert dinna rrif n wexxam-nneɣ, di taddart-nneɣ, dinna ur tebɛid ara ɣef Buzgan-agi, iẓekwan normal. Umbeɛd tama lḥan cwiya seg wass, uɣalen bennun-ten, ur ten-bennun ara akka i d-nrufa taggara-agi, xedmen-asen la cage, xedmen-asen ayennat, ay yuɣal ḥaǧa, yerna ad yawi amḍiq. Ttawin i lewseɛ-nni ay yilin daxel tmeqbert. Timeqbert, akken i iweṣṣa fell-as, aẓekka akken i d-iweṣṣa fell-as ucbiḥ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aẓekka ur yettarra ara azal n tardast ɣef lqaɛa, la widak i yettarran ɣef lqaɛa akk, ad xedmen kan ccahad-nni bac ad d-ibin bab-is, anwa i d bab-is, mi ayen nniḍen akk ur yenfiɛ ara aytmaten, d lɛamel-is kan ad t-yenfeɛ. Cebbeḥ-it, xdem-it ma bɣiḍ d taqubbet, xdem-it d lvila, xdem-it i k-yeɛǧeb. Wacu ay yenfeɛ bab-is win n daxel? Ad yenfeɛ lfeɛl-is, d lɛamel-is i yezwar ar dihinna. Walakin ayen iḍerrun akka, ssemɣuren-ten, xedmen-asen lmarb, sersen-as lkarlaj, umbeɛd rnan-as les cages-nni, winat, wagi ulac-itt la i ccṛeɛ-is, wala i tɛerfit. Ḥetta taɛerfit ma ur telli ara dagi. La i lɛerf, la i ccṛeɛ. Wallahu aɛlam. Caf Rebbi ccix, ad nernu asiwel nniḍen, ar lxir, merḥba yes-k. Ar lxir, wi yellan yid-neɣ? Mazal ad nernu ar deqqal isawalen-nwen ɣer nnuba n tcerɛit, n ddin i wass-agi n lexmis. Ma tebɣam ad d-tseqsim kra ayen i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Ar lxir a Nura. Ar lxir a Zman, k-id-yuɣal weltma. Yerbeḥ, anɛam. Ɣef kuẓ n yizmuren d-nniɣ akkenni. Ihi. Nniɣ weltma s baba. Alors, nekkni d les héritiers-ines, llan wexxam-nni nniḍen uɣen axxam. U nekkni qqaren ilaq d kunwi ara yaɣen lexla-nni. D kunwi? Ay, nekkni lexla-nni. Awi d-innan d kunwi? Ad taɣem tameṭṭut n ɛemmi, nekk d ɛemmi. Qqaren nekkni nuɣ axxam, kunwi ad txedmem, ad taɣem lexla-yagi, nekkni ur nezmir ara ad t-naɣ, nesɛa lqut. Ad taɣem. Ad txedmem ah leqḍen n lǧiran. Alors, nenna-yas mi hwa-yawen ad tleqḍem ayen i ken-iqerben akkinna, nekkni ad nelqeḍ ayen i ɣ-d-iqerben ar dagini. Nettat ad d-truḥ ar irkelli ad d-twali lexla-yagi, ad d-iruḥ ni ɛemmi-yagi, ni arraw-is, ni personne. Abandonné complètement, imawlan n lexla-yagi mmuten msakit. Weltma-yagi akked wergaz-is mmuten, ur d-ǧǧan ara dderya. Fehmit? Tura di leɛnaya-k, ad d-terreḍ kan ma ulac uɣilif, ma ad t-leqḍeɣ, ad t-leqḍeɣ, ma ur t-leqqḍeɣ ara, xaṭer nutni ɣer smeɛẓgen, ugin ad d-ruḥen, d aya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Yerna nekkini d weltma, merci di tibesfen, ad leqḍeɣ, mais nekkini alamma cawreɣ-d qbel. D acu i d am-d-yenna ccix-nni, mi ilaq ccwer? Cawer-iten, nni-asen ruḥet-d ar taddart, ar lexla, ad nebḍu timtawen, ad awin timtawen, ama d akessar, nekkni ad nawi ayen i ɣ-d-iqerben i lǧiha-nneɣ. Nihni ur d-ruḥen ara. Ur d-wwin ara, qqaren ilaq d kenwi ad t-yaɣen, ɣer tṣubbin qqaren d kenwi ad t-yaɣen. Yerbeḥ a weltma, nefhem-ikem-id akken ilaq, ulac, di lehna. D nusiwel aneggaru, ilem 26 22 90 44, neɣ ilem 26 22 90 41, surfet-iyi. Lxir, merḥba yes-m a weltma. Alo, axir. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef la bûche. Agaṭu-nni n Nouvel An. 1er janvier, ur d-ttaɣen akkagi la bûche, est-ce que leḥlal neɣ leḥram? Yerbeḥ a weltma. Baba, sɛiɣ aseqsi wis sin. Deg Remḍan-nni, lliɣ uḍneɣ. Uḍneɣ, après ččiɣ 4 yyam. Lehlak. Ččiɣ 4 yyam, mbeɛd zik rriɣ-ten. Ma ur ẓriɣ ara est-ce que ad ten-rreɣ wa d-ṣeddqeɣ, neɣ ad ten-rreɣ kan. Terriḍ-ten i d-tenniḍ? Rriɣ-ten 4 yyam-nni, rriɣ-ten. Yerbeḥ. Nefhem d akken ilaq iseqsiyen-inem. Qqim di lehna a weltma, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Saḥit. Sliman, ad nernu ilem 26 22 90 44, ilem 26 22 90 41. Anam. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, Nura, atan tban ɣef uzemmur, tenna-yak ncawer, nni-sen ad d-asen, ur d-usin ara. Tura nutni yella, walakin yella, am qqaren, yeɛni, ad sen-xedmen une pression, ad daɣen, yeɛni, daɣen, yeɛni, tura. Aɣ-tt, fi lḥaqiqa, tagi, amek i d-nenna, naɛam, yella, ruḥ, maɛlic. Awal-ik s tametti. Faḍma, lxir? Axir, axir fell-awen. Merḥba yes-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anam. Bɣiɣ ad seqsiɣ est-ce que, zeɛma, pourboire. Amek? Pourboire. Pourboire. Ma yettwaḥsab d ṛṛacwa neɣ xaṭi? D wagi d aseqsi-inem? Wagi d aseqsi-inu kan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim di lehna. Ɛla xir, ṣaḥit. Seg akken i d-uɣalen tagi tebɣa, yeɛni, twala d ugur. Ma d-yili yiwen akka d-yettأkkid d ugur. Nekkni, ilaq ad nأkked ɣef lḥaǧa. Ilaq ad tawiḍ lḥaǧa yellan ḥalal. Ay axir fi baɛḍ ḥyan ad tawiḍ cwiya wala ad tawiḍ kullec neɣ ur tezmireḍ ara, azekka tuɣal, yezmer ad yili ugur azekka. Matalan tura tleqquḍ ḥaǧa mačči ines. Atan amek i d-yenna lḥaǧ, tewwiḍ, teẓḍeḍ-t-id, ukul-agi ma d-as-d-ssikini, yaxi, mačči akka i d-nniɣ. Ad yuɣal d ugur nniḍen. Ad yuɣal un problème. Yiwen ilaq ad yawi ugur iman, tenniḍ d'ailleurs ma yella nni-as ur nekkni nezmer ad nini, xaṭer tamsalt-agi ilaq ad truḥ twaliḍ anda, amek, tamsalt sur le terrain. Ttbut, ad testeqsiḍ, vraiment, ce n'est pas, c'est lfetwa i ilaqen. Nekkni lfetwa tban. Ma yella yukli tawacult akk i yesɛan lḥeqq deg wakal-agi, deg uzemmur-agi, ilaq ad ilin ɛla ɛilm, ad ilin ẓran. Ma yella fkan-ak-d ttesriḥ, nnan-ak wagi d xas d ayla-nneɣ, awi-t, leqḍ-it, d leḥlal, kada, kada. Azekka. D amnaṣef neɣ? Amnaṣef tura, maɛlic, amek i nemsefham, amek i d-yenna lḥaǧ, amek i msefhamen, akkenni. Mais ma yella, ad k-d-yini, aɣ-it, ad k-d-yini, la, ur d-ittas ad iwali, ad k-d-yettcuddu, ad k-yettcekkil. Ay tcekkil tagi, ad tawi ayen yellan i ṣṣfa n nniya-ines, ad telqeḍ ayen yellan ḥlal, hada ma kan, ayen nniḍen, ilaq ad tefrun, yeɛni, gar-asen, wakken ur yettili ara ugur nniḍen, mbeɛd ma t-id-telqeḍ, ad yuɣal, rubbama, même c'est un problème de famille, ad yuɣal, ẓer ma dda-agi tessexṣar aṭas lxaṭer, tessexṣar ulawen. Lfani. Ad nruḥ, Question piège. La bûche. La bûche. Ma iɛedda dayen. Maɛlic, maɛlic, bac atmaten-a, bac ur iḍerra deg-s sṭuqt umeslay, sṭuqt umeslay. La bûche d agaṭu. Laṣel deg-s, s win yettwaxdem s-yes, iḥell kullec yellan deg-s. Tura, nniya ay yezwiren, ad d-yegrin, beɛd, acimi ad taɣeḍ la bûche? Acimi ad tt-id-taɣeḍ? Bac ad tḥusseḍ iman-ik d aṛumi, neɣ amek akka, ḥetta, acu ad d-iniɣ, les chrétiens mačči akk i teḥtaflen s Noël-agi, i teswiɛt-nni n 24, illa aṭas n lehdur fell-as. Mi yella daɣen, ki la bûche d agaṭu tečča, s tbaraka n tɛebbuḍt-ik, ṣṣeḥḥa-inek. Ma yenna-tt-id bac ad ḥusseɣ iman-iw d aṛumi, nekki mačči d aṛumi. Dinna, iban, ur yeḥwaǧ ara ad k-id-ijaweb akkit. Ur yeḥwaǧ ara ad ijaweb. Ttaɣen-tt-id i warrac, tikwal. Aqcic, s nniya, nniya. Lgaṭu teɛǧeb-as. Mi win i tt-id-yuɣen akkenni, d iwessaren i tt-id-yettaɣen akka, bac ad iḥulfu iman-is, atan ibeddel lɛeqliya-ines, ad yuɣal teswiɛt, ad yuɣal d aṛumi. Aṛumi i lḥedd-is, kečči aql-ak i lḥedd-ik. Tajaddit-ik weḥd-s, abrid-ik weḥd-k, ddin-ik weḥd-k, tutlayt-ik weḥd-k, yerna jamais aṛumi ad k-iqbel. Jamais ad k-iqbel tuɣal d netta, wala kečč ur ilaq ad teqbel tuɣal d netta. Kul win i d-ixleq Ṛebbi, kul ad iserreḥ i ubrid iman-is. Mbeɛd, pourboire, kma pourboire, fket pourboire, tura, ma tettebet lxaṭer yiwen, txeddmeḍ, akka ixeddem i lqhawi neɣ i restaurant, tekka-d ruḥ uxeddam akka d-iqdec akka, ad bɣan tkafeḍ. Mi weltma-tneɣ ugadeɣ pourboire-agi weltma-tneɣ, d ɛin ur rrecwa. Akini, xdem-id lkaɣeḍ-agi, yan ur tesɛiḍ ara bac i k-d-ixdem, ur tesɛiḍ ara lḥeqq bac i k-d-ixdem, ad k-id-fkeɣ pourboire-inek. Tagi qqaren-as rrecwa. Tagi d tajɛalt. Tajɛalt. S tutlayt-nneɣ d tajɛalt. Tajɛalt. Nettsemmin-as lqahwa, nettsemmin-as pourboire. Wagi ad tawiḍ lḥeqq n wayeḍ, neɣ lḥeqq ur ilaq ara ad tawiḍ. Yella yiwen itett lḥeqq n wayeḍ, yella wayeḍ s tejɛalt-agi, ad yawi ayen ur s-ilaq ara ad t-yawi. Wagi d lḥaram, lḥaram aberkan. Xaṭer netta, win i t-id-iḍelben, isas-d iman-is tussiɣt n leḥram, i win i t-ifkan, xaṭer llan tikwal tawwurt-agi kan yezmer ad d-ifteḥ akka, llan tikwal d lḥeqq-ik, ad d-tawiḍ lḥeqq-ik. Walakin beṣṣeḥ kul ur tettakeḍ ara tajɛalt-agi, wala ma tewwiḍ. I tagi ticki yettwaḥres yiwen. Ma yessaweḍ iman-is, mu yewwi, d-yewwi ara lḥeqq, ad yaweḍ ɣer lehlak, ad yaweḍ ad s-teḍru twaɣit, ḥetta ma yefka-t, litm ad yawi win i t-yefkan, win i t-id-iḍelben akkenni, mačči d win i t-yefkan akkenni. Win i t-iḥerṣen. Tagi d tawwurt kan akken ḍeyqen, yerna ḍarura tubiḥ lmeḥḍura, wa ḍaruratu tuqaddaru biqadariha, akken i d-yedda i tcerɛit. Meɛna lqis-nni, bṣeḥ ma tecka ad k-tefteḥ tawwurt 0,0%, ur tettarra ara 90%. Ya lḥala, ilaq ad tbeddeḍ ɣur-s bac ad iban belli d ṣṣeḥ d ḍarura ad k-id-issalsin lmaḍerra tameqqrant. Wa illa, ma ulac, ulac. Ma d pourboire-agi normal, yettaken akka kif qahwaǧi ad s-ternuḍ 100 frank, neɣ restaurant ad s-tefkeḍ 5000 neɣ 10000, yeɛǧeb-ak, wina d lemɛawana, yettebet lxaṭer, tina ulac deg-s. Allahu aɛlam. Ncallah. Ṣaḥit. Ad nruḥ arma d 4 ayyam nni. Tinna tenna-d belli, yeɛni, nnan 4 ayyam ur tettuẓam ara, tella tehlek, mbeɛd tɣerm-iten. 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 Ur tenna-d ma tefk lfidya, meqqar lfidya, ur tettak ara lfidya. Lfidya ttaken-tt ma yella ur teɣrim ara deg useggas-nni. Yeɛni teǧǧa aseggas wis sin, wis tlata, zzin-d fell-as, dinna ad tefk lfidya. Mi ma yella akkagi kan tura, am yiwen yuẓam ara di Remḍan-agi iɛeddan, yebɣa ad iɣer 3 ayyam, 4 ayyam, illa yehlek, matalan, u yernu-ya lfidya. Semḥ-iyi a ccix, ma yella yufa-t-id yehlek, yezmer ad ten-iɣrem. Iɛedda-d aseggas fell-as. Ikemmel ihlek. Ikemmel armi s-d Remḍan akkin, iɛedda wayeḍ. Tura, lehlek, ihlek akken yakk aseggas. Ur yeḥla ara, ur yeḥla ara. Ur yeḥla ara. Tura ma yella ssebba cerɛi, mačči s tihza, anda nekk ad d-nini ad yexdem kan lqaḍa. Xaṭer yella ssebba cerɛiyya, mačči d ttahawun s-qqaren, mačči d astehzi. Ma yella d astehzi yiwen, yeɛni iɛedda aseggas fell-as, winna ma yefk lfidya. Ma yella, yeɛni dinna d yuṭɛim, kul ass, yiwwas, yiwen miskin, ad isečč ameɣbun. Mi tagi, ɛla ḥsab amek i nefhem belli ulac deg-s astehzi-agi, teɣrem 4 ayyam, tebɣa ad testeqsi, est-ce que ad ternu ad tessečč imeɣban neɣ ala, ur tessečč ara imeɣban. Yeɛni, yekfi, yeɛni, ad yili, ad tuẓam, ad teɣrem, amek i d-nenna, u ṣṣawm-ines ad yili ṣaḥiḥ. Ad wen-yeɛfu Ṛebbi, yeɛfu lwaldin-nwen, kunwi i d-iqqimen yid-neɣ di nnuba n ddin d tcerɛit i wass-agi n lexmis, qqimew di lehna d lxir.